Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, inisia diskusaun ho parte relevante sira, husi instituisaun média, hodi halo alterasaun ba artigu balun iha Lei númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru, Lei Komunikasaun Sosiál. Sorumutu ne'e hala'o iha Salaun Maria Goretti, iha Sekretáriu Estadu Igualdade, ho partisipasaun husi pesoál SECOMS ninia ekipa jurídika, no reprezentante sira husi instituisaun média oioin. Ita hotu hatene Lei Komunikasaun Sosiál ne'e prodús iha tinan 2014, ho Lei númeru 5/2014, 19 de novembro de 2014. I iha momentu ne'ebá, ita hotu hatene katak avansu teknolojia la'ós maka'as hanesan oras ne'e daudaun, tantu dékada ida ona, dékada ida ona, liu ona, tantu presiza iha fali revizaun. I iha buat balun ke ita adita, ita aumenta, iha artigu balun ke ita revee fila fali. Ho atu bele kontestualiza ho situasaun dijitál oras ne'e daudaun. Tantu ita moris iha transformasaun dijitál, i Lei Komunikasaun Sosiál ida-ne'e prodús iha tinan 10 liubá, konserteza presiza atu bele atualiza ho avansu teknolojia, ho transformasaun dijitál oras ne'e daudaun. Ne'ebé oras ne'e daudaun halo hela diskusaun atu haree iha artigus, 37 artigus, ne'ebé maka halo iha aditamentu, no mós iha revizaun. Balun hanesan liafuan balun atu aumenta de'it, iha balun, artigu balun ke presiza atu hakle'an liután, tanba redasaun iha momentu ne'ebá ladún esplikasaun kle'an. Nune'e dala barak bele mosu jornalista sira, ou liuliu média na'in sira, jornalista ou pratikante média sira, bele sente dehan katak esplikasaun ladún kle'an. Tanba ne'e mak iha revizaun ida-ne'e, governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho Konsellu Imprensa, halo hakle'an liután, i balun katak la presiza ona, tanba tempu liu ona, bele ita revoga fali, ita hasai fali. Ne'ebé diskusaun kapás, tuir ha'u-nia haree, maibé tanba ne'e ita hasoru ho jornalista, ho média na'in sira, diskusaun tenke kro'at uitoan, i ita hein katak to'o iha tempu balun, sei to'o iha konkluzaun ne'ebé di'ak, atu nune'e Lei Komunikasaun Sosiál ne'e, liuliu atu bele pratikante média sira, liu média na'in sira ho jornalista sira, bele komprende di'ak liután, hodi nune'e ita hala'o servisu, labele interrompe kolega jornalista nia servisu, i bele mós hanesan atu bele hatudu ba públiku katak iha direitu de informasaun ne'ebé públiku mós presiza hatene, oinsá informasaun ne'ebé loos ho informasaun ne'ebé falsu. Tanba ne'e maka governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, oras ne'e halo diskusaun ho média na'in sira. Lei ne'e bele sai duni hanesan baze legál ida ba kolega média sira, órgauns komunikasaun sosiál, ho sira ne'ebé durante ne'e akompaña husi meius komunikasaun sosiál, ker ne'e televizaun, rádiu, jornál, plataforma dijitál sira ne'ebé iha, ne'ebé públiku mós bele sente katak, oh, informasaun ne'e ho kualidade duni, tanba baze ba iha revizaun ho aditamentu Lei Komunikasaun Sosiál. Buat rua maka sempre sai hanesan, bele dehan katak, permanente, maka ida, artigu ida ne'ebé hatete kona-ba retifikasaun ho direitu de resposta. Tantu ida-ne'e universál, ida-ne'e prinsípius bázikus ba iha Lei Komunikasaun Sosiál, ba iha pratikante informasaun sira, média sira, atu oinsá bele nafatin hakru'uk ba iha, bainhira ita halo sala, por ezemplu, média ruma, ou halo sala buat ruma, nia rasik tenke hadi'a, ne'e bolu dehan retifika. I ida fali maka, por ezemplu, ita-nia produtu jornalístiku ne'e ita fó sai ba públiku maka afeta ba privasidade ka dignidade ema ruma nian, sira hato'o sira-nia direitu mai atu ita responde, ita tenke responde. Ida-ne'e bolu dehan katak prinsípius bázikus ne'ebé Lei Komunikasaun Sosiál fó. I ida fali maka durante ne'e, ho avansu teknolojia ne'e, ita-nia plataforma dijitál online sira barak mosu. I lei ida-ne'e la fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa atu monitoriza produtu jornalístiku ne'e. Maibé ho ita iha artigu ida-ne'e, ita aumenta tan para fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa atu monitoriza mós produtu jornalístiku husi plataforma online sira ne'ebé oras ne'e barak iha ita-nia rain. Diskusaun ne'e foka ba revizaun no análize enkuadramentu legál ne'ebé regula komunikasaun sosiál, ho objetivu atu hametin regulamentu mídia no asegura katak ida-ne'e responde ba dezenvolvimentu atuál sira iha setór ne'e, molok aprezenta ba reuniaun Konsellu Ministru. Inisiativa ne'e reflete esforsu sira ne'ebé la'o daudaun atu hasa'e profisionalizmu, responsabilizasaun no papél mídia nian iha dezenvolvimentu demokrátiku Timor-Leste nian.